fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu mo e ako, kae ʻatā ke fakahoko ʻa ʻetau polokalama ki he pongipongi ni. Ko e hoʻatā ia ʻi Aotearoa, ko e pongipongi ni, ko ʻetau taimi ʻi Kenipela ni, mei he Maʻananga Kenipela ko e 10:19. ʻOku ou fakatulou ki he kilukilua ʻo e taʻemahakulea ʻo ʻi ai. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal, pea mo e Ngambri ʻoku ʻanautolu ʻa Kenipela ni. ʻOku ou fakatulou atu heni ki he ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu, ka ko e Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻoku ne meʻa heni mo hono fale, pea ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻA e ngaahi haʻa kotoa pē, ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu, pea pehē foki he kau taki, pea mo e Tonga, mei he tapa kehekehe ʻo e kolope ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama, ko e Loʻau pea mo e kau ako ʻo e kolope. Pea ʻoku ou talitali lelei heni ʻa e kuonga fakaafe pea mei Aotearoa, mei he Maʻananga ai, ʻa ia ko Toketā Linitā Manuʻatu. Ko e talēkita ki hono fakalele ʻa e ʻApi Fakakoloa Educational Services ʻi loto ʻOkalani. Pea ʻoku ʻikai sola ha taha kia Toketā Manuʻatu ʻi he tapa kehekehe ʻo e malaʻe fakaako, pea pehē foki ki hotau community ʻo aʻu ki Tonga, ʻi he ngaahi fakatotolo pea mo e ngaahi tukutuku laumea fakaako ʻoku ʻikai faʻa laua. Ka ʻi he pongipongi ni pe ko e hoʻatā ni, ʻoku ou talitali lelei ia, pea pehē kia Sione Tuʻitahi, ko e tangata ia ʻo e malaʻe ʻo e mītia, pea pehē ki he ako pea mo e health, pea ko e talēkita ia ʻo e Health Promotion Forum of New Zealand. Pea ʻoku ʻikai sola ia ki ha taha ʻi Nuʻusila pea mo e Pasifiki, ʻa Sione Tuʻitahi, pea pehē foki kia Manuʻatu hangē ko ʻeku lave ʻanenai. Ka ko e faingamālie ko eni ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kinaua ko e ʻuhinga ko e tohi naʻe toki pulusi, ko e Tonga Koloaʻia, pea ko kinaua lōua ʻa e ongo ʻētita ʻo e tohi ni. Pea ko e fakakoloa ia. Kimuʻa ke tau hoko atu mo ʻoatu kia kimoua, ʻoku ou fakamālō lahi ʻi hoʻomo tuku taimi kae fakafaingamālie e meʻa kotoa ke mo kau mai, ko e koloa lahi ia ki he ʻUnivēsiti Loʻau mo Haʻa Loʻau ʻo onopooni. Ka ʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻoatu ke kamata mai ʻa Toketā Linitā Manuʻatu, pea tau toki hokohoko, pea hoko mai Sione ke mo folofola mai hotau fala, pea u toki muimui atu ai pē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Palōfesa Siosiua Lafitani. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo aofaki atu pea mei he polokalama fakaletiō ko eni ʻa e Loʻau, ʻUnivēsiti Loʻau. Ka u hao atu heni mo e tali lelei e fakaafe pea mei he palōfesa ke fai e pōtalanoa mo Sione Tuʻitahi pea mo au, koeʻuhi ko e pulusi ʻo e tohi, ko hono hingoa ko Tonga Koloaʻia. Pea koeʻuhi ko e ʻaho eni ʻoku fakamanatu ai e pekia ʻa hotau Fakamoʻui. Haʻana foki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he tangata. Pea ʻoku ou fakatulou atu koeʻuhi ko e ʻaho ni, kapau ʻe ʻai hono fakalea totonu, ʻaho ni ʻoku fakamanatu ai e pekia. ʻA ia ko e ʻaho eni ʻo e putu. ʻI he ʻaho pehē, ʻoku ʻikai ke faʻa hohaʻa holo ia. Mālie. Tautolu ʻo fakalongolongo. Pea ʻoku ʻikai ke, pea ʻoku tau siʻi longo pē, pe ʻoku te lea, pe ʻoku te kau he lea. ʻOku ou fiefia Siosiua ʻi hoʻo fakaafe ʻi he pongipongi ni. ʻOku pehē, ʻa ia ko e talatalanoa ko eni ʻe kiʻi hangē pē haʻatau kiʻi muhumuhu pē, he ʻoku lolotonga fai ʻa e putu. Ko e meʻa fakaʻeiki, ko e fakamanatu pē eni ia. Poupou, poupou. Pekia ʻa e ʻEiki, ʻa ē ʻoku tui ki ai ʻa e Tonga, pea fakafetaʻi ʻetau fonua. Ko ia ʻoku ou fakalea atu mo tokana he pongipongi ni, mālō e fakaafe, foki atu kia Sosita, ʻai mai fakalea ki he paenga, pea toki fai e pōtalanoa. Mālō. Mālō ʻaupito. Sione? ʻIo, mālō ʻaupito ʻEletā, pea ʻoku ou kaungā kau pea mo ʻEletā, ʻe Professor Siua Latan, ʻe hoʻomou tuku atu e fakamālō, koeʻuhi ko e paasi māʻolunga, fai mai ke ma lele mai ʻo kau mai ki he kau ngāue ko eni, ʻe Loʻau University, pea mo e fai ha tālanga ki he ope, meʻa mai ʻa houʻeiki, pea lau ʻi he tau kāinga kotoa. Pea ko ia fai fakafetaʻi ki he taʻehāmai, ko ena ko e tau hao moʻui mai ki he hangē ko e ʻuluaki mai ʻe ʻEletā, ʻa e uike tapu ko eni, mahuʻinga ʻaupito. Pea ʻi he tau talanoa ko eni ki he uike tapu, mahuʻinga ʻaupito ki haʻa Kalisitiane. ʻA e manatu ki he 2004, 2013, mo e 2013 foki naʻa ku lele atu ai he fatongia fakalotu ʻi he fonua tapu ʻi ʻIsileli. Pea ko e feituʻu mahuʻinga ʻoku ke lave nounou pē ki ai ʻe ua, ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu kehe. Koeʻuhi ko e uike tapu ko eni, pea mo e ngaahi ʻaho mahuʻinga ko eni. Naʻa ku lele atu ki he falelotu, naʻe langa ʻe he faʻē ko ia ʻa Constantine Saint Helena, fakamalumalu ai ko ē ʻa e potu naʻe tutuki ai ʻa e ʻEiki, ʻikai ko ia pē ka ko e feituʻu ʻe taha ʻi Kāleli ia, ko e fakatokelau ia ʻo ʻIsileli. ʻA e matātahi ko ē ʻi Tahi Kāleli naʻe toetuʻu e ʻEiki pea hake mai ʻo tala ki he kau ako, ʻaʻau e kupenga ki he tafaʻaki ʻe taha e vaka kae maʻu e toutai. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku tau tuku atu, ʻoku kamata ʻe ʻEletā e talanoa ko e pekia, ʻoku tau ʻiloʻi ko e ʻaho ʻe tolu ko eni ko e ʻaho mahuʻinga ki he Kalisitiane. Ko e pekia kae toetuʻu. Pea, ko e folofola ke tau fanongo ki ai, pea tanu hotau ʻoto, pea toe hake mai ʻo fakamoʻui kitautolu. Pea ko ʻene fekalaveʻi mo e tohi ko eni, naʻa ku fie fai ki ai ʻa e talanoa. Ka u foki mai ki heʻetau kaveinga, pea ʻoatu e fakamālō kiate koe Palōfesa, ʻi he mai faingamālie, lava mai mo ʻEletā ha kaungā pōtalanoa, ki he ngāue ko eni kuo lava. Ko ia pē, kae foki atu kiate koe. Mālō ʻaupito Tuitahi, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e fakafeiloaki kuo mo fai, pea hangē ko hoʻomo talanoa, ko e ʻaho monūʻia eni, neongo ko e ʻaho ʻo e pekia, hangē ko e talanoa ʻa Toketā ʻEletā, ka ko e ʻaho fakakoloa eni, ʻa e ʻi he taimi tatau, ko e ʻaho eni ʻoku tau hanga ʻo ʻoatu ai ʻa e fakakaukau ʻo e Tonga koloaʻia. He ko e ʻaho koloaʻia eni, neongo ko e ʻaho ʻo e pekia ka ʻoku tau fiefia ʻi he faingamālie ni, pea ʻoku tau fononga fakataha mo e pekia pea ʻoku ou tui ʻe monūʻia ʻetau kiʻi pōtalanoa ʻi he pongipongi ni. Fakamonū mai e kakai, ʻoku nau lolotonga ʻi he laumālie ʻo e lotu. Kae te u fakafoki atu ʻEletā kiate koe, ke ke kamata mai pea tau toki fononga atu ai pē. Mālō. ʻIo. Ko ʻene tuku ʻatā pehē mai ko ē ʻe Siua ko e pōtalanoa. ʻOku tau ako pē pē he ngaahi akonaki ko ē ʻa e Tonga. Poupou. ʻE fakafonu ia ʻaki e ngaahi koloa, ʻilo pē naʻa tau ʻamanaki pehē. Ka ʻoku ou fiefia lahi kuo kamata tonu e polokalama pea moʻoni ʻaupito pē ia. Ko e ʻaho ʻo e koloa, ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e taha ia Siua pē te u pehē ʻoku uho ai ʻa e kiʻi tohi ko eni. He fakapatonu ʻa e tohi ko eni ki he kāinga Tonga ʻoku nofo Aotearoa. Ka mahalo ko e foʻi lea ʻe taha ʻoku ou saiʻia ai ka ko e foʻi talanoa ʻe taha. Kāinga Tonga ʻoku taka Aotearoa. Mālie, mālie. Pea ko e mahuʻinga ai ko e lea foki ai ko e lea faka-Tonga. Pea ko ʻene pehē pē ʻoku taka Aotearoa ha taha. Pea ko e taimi ʻe taha ʻoku mau faʻa malimali pē ʻo fakakaukau. He ʻoku taka ʻi he kakai Tonga, fakapapau ko māmani kātoa. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi talanoa. Ka ko e kiʻi tohi ko eni, te u pehē ʻuluaki ʻoku fakapatonu ki he kakai Tonga ʻoku nofo pe taka ʻi Aotearoa. Hangē tofu pē ia ko e ʻaho ni, ʻoku fakapatonu maʻa e kakai ʻo māmani, ka ko ia ʻoku ne tali e ʻofa ko ia, pea ke ne maʻu ia, maʻu ke lahi ʻaupito. Pea niʻihi ʻoku ʻikai ke nau tokanga ki ai, ka ʻoku aʻu mai pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha condition, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga ia. ʻOfa tuʻumaʻa feitaulalo laku noa. Ko e lea ia ʻa e punake, taha e punake ʻo e tohi himi Siasi Uēsiliana. Ko e ngāue ko eni, ka koeʻuhi ko e fakalea ko e fakapatonu ki Aotearoa. Pea te u pehē, ʻe nofo ai ʻetau talanoa he talanoa ko eni ʻe Palōfesa. Koeʻuhi, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, kapau ʻoku fakapatonu ha meʻa maʻa ha falukunga kakai. Ko e fānau. Pea ʻoku ʻikai leva ke tau tā ki hē, lele ki hē, tau ki ʻIulope, foki ki hē. ʻE nofonofo e talanoa ʻi he mahuʻinga ʻo Aotearoa. Pea mo ʻemau hiki mai pea mei Tonga, kuo lava e taʻu ia ʻe 40 tupu ʻa e taka muli, ʻa e nofo ʻi muli, ʻa e hoko ʻa Aotearoa ko e feituʻu, ko e fonua, ko e ʻapi ke fai ai e nofo, ke fai ai e fakakaukau mo e ngāue. Ē? Pea ʻi heʻeku fokotuʻu leva ko ia, ʻoku ou pehē mahuʻinga ke ma pōtalanoa pea mo Sione Tuʻitaha ʻi he ngāue naʻe fakanofonofo ʻaki ʻa e feohi fakangāue ʻi he ʻunivēsiti, ʻi heʻemau nofo, ʻi he langa ngāue, ʻi he faʻu foʻou ʻa e ngaahi fakakaukau maʻa e kāinga Pasifiki. Ko e pehē pē Pasifiki, ʻoku ʻi ai e ngaahi matakali kehekehe. Kae tefito pē talanoa, ko e fakakoloa naʻe fai ʻe he Tonga, ē? ʻI he ngaahi tafaʻaki kehekehe, mei he ako tokamuʻa pē, he ako lautohi puleʻanga, ako kolisi, pea mo e ngāue ʻoku fai he ʻunivēsiti. Pea ko e talanoa lahi ia, pea ʻoku ʻikai ke u loto ke fakasiʻisiʻi, koeʻuhi ke haʻu pē ha taha toʻo pē kilini ʻo e meʻa ʻo ʻalu ia mo ia, ē, Siua. ʻOmai foʻi keke, pea ke kai ʻe ia ha konga keke, ē? Kae se, kai ia pē he ʻaisi suka. Kai pē meʻa ʻoku melie. Taha ia e ngataʻiaʻanga ʻo e ako he ngaahi ʻaho ni, mo e talanoa ʻa e kakai he ngaahi ʻaho ni. Fai mo ʻomai haʻaku meʻi kilini ʻaku kau ʻalu, pea ko ʻene meʻi siamu. Kae ʻikai ke ne maʻu ʻe ia haʻane konga mā, pea hangē ko e lau, ko haʻane fuʻu pakuʻi mā ke nofo ʻo lamulamu. Lamulamu, ia. Ke ne kali ia. ʻOku ʻi ai Sione Tuʻitaha he koeʻuhi, kapau te ta talanoa pehē, pea ʻoku ou pehē ʻe ʻaonga e pōtalanoa. Hā ko e taha ia e ngaahi pōtalanoa ʻe hokohoko ai. ʻOku ʻi ai Sione. Ko ia. Mālō Linda. ʻA ia ko e, hono fakalea ko e taha, ko e fetakinima eni pea mo e kafataha ʻe Siosiua. Ko ia, ia. ʻO mei taʻu ʻe 30, ʻa e fengāueʻaki mo Linda. Pea mo e niʻihi kehe foki ʻi Aotearoa ni. Pea ko e tohi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ko e taha pē ia e ngaahi fua mei he kafataha, ko ia, feʻofoʻofani, melino, ngāue faitotonu, fefalalaʻaki. Pea ko e ngaahi koloa ko ia ʻoku ou fakalau ki ai ʻa e ngāue he founga melino, fefalalaʻaki. Ko e ngaahi koloa ia ʻoku makatuʻunga e langa ko eni he taʻu ni ʻe 30, ʻa e ngāue ʻoku nau fai ʻi Aotearoa ni. Pea ko e ngaahi fua ē. Kapau he ʻikai ke fakatoka ia mo fakavaʻe pehē, ʻikai ke mavili siʻetau ngāue, pe ʻikai ke ʻi ai ha ola, ē? Ia. Ko e koto fakalaʻā ʻi Siatamani. Ko e 1995, naʻa ku lele mai au ki heni ʻi Aotearoa ni, 1994, ke lauʻi pē ki ai ʻe Palōfesa. Mei Tonga, hili ia e taʻu ʻe 20 tupu lahi, ʻeku fai fatongia ʻi malaʻe ʻo e ongo letiō pea mo e nusipepa. Pea u lele mai au ki heni ʻo fuli heʻeku ngāue ki he malaʻe ʻo e ako, koeʻuhi ko e vakai, ko e tafaʻaki ki he fiemaʻu. Pea fai e fetaulaki mo Linda ʻi he taimi naʻe kei faiako ai ʻi he kolisi Marlborough School, ko e high school, ē. ʻI heʻenau tokangaʻi ʻa e fakalele ʻa e kātoanga faiva fakataʻu ʻa e fānau ako Polinisia ʻa e high school. Pea kole mai ʻe Linda ke u kau ange ʻo tataki MC. ʻa e palepale ko ia naʻe fai ai e faiva ʻa e kāinga Tonga. Ko e ngāue ʻofa kotoa ē. Ko e fetokoniʻaki ko eni ko e ngāue ʻofa. ʻOku kehe ange e ngaahi totongi ko ē mei he hiva ki he nima. Hili ia pea toe fai mo e fuʻu ʻosi mo e ngāue ʻofa ko ē. Hangē ko e ngaahi pōako, ʻe fakahoko ʻe Linitā, ʻi he ngaahi taʻu lahi. Pea ko e founga ko ē ʻo e ngāue. Taimi naʻa ku hiki mai au ʻo ngāue he ʻUnivēsiti ʻo Fisi. Naʻe maʻu e faingamālie tali he ʻUnivēsiti ʻa e kole ke fokotuʻu ha potungāue maʻa e Pasifiki. Pea naʻa ku fakaafeʻi ʻa Linitā, ko Toketā ʻOkutino Māhina ʻi he taimi taha, ko Palōfesa Sitaleki Fīnau ʻi he taimi taha, ke mau fetokoniʻaki ʻi he feingaʻi ʻo e ngāue ko ē ʻi he ʻUnivēsiti ʻo Fisi, pea tali e faingamālie ka ʻoku maʻu e faingamālie. Pea hangē ko ia ʻoku ke lau ʻilo ki ai, ʻi he konga kimui, naʻe hū mai ʻa Toketā Sitaleki Fīnau ʻo mau ngāue. Pea ʻoku ou lave foki naʻa mo ʻosi polokalama he ngaahi māhina ko ē. Pea ʻoku tau ongoʻi e lave. Taʻokete ko eni. Koeʻuhi ko e hiki atu ia ki he maama kahaʻu, ka ʻoku kei tuʻu ʻene ngaahi ngāue kau lava ko ai. Pea ko e taʻu ko eni ʻi he malaʻe ko ē ʻo e ako pea mo e lea, kuo hokohoko mai e ngāue mo Linitā ʻo pulusi e fanga kiʻi tohi, ʻo mei ko e ngaahi tohi ngāue. Mei teʻeki ai ke mau fuʻu talanoa lahi ʻa e tohi, ngaahi tohi ko ē, hangē ko eni ko ʻetau talanoa ko eni ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ko e pē ka naʻe pulusi ʻa e tohi fakaako ʻa e journal ʻi he ʻUnivēsiti ʻo ʻAokalani, ʻo pāketi ai e ngaahi tohi mo e ngaahi pepa ʻi he mahuʻinga ʻo e ako, ʻuhinga ʻo e ako muʻa. Pea ko e ngāue fakamuimui taha eni, ʻi he fetakinima ko ia, ʻa e tohi ko eni ʻa e Tonga Koloaʻia. Koloaʻia. Ko ʻeku kiʻi lave nounou pē ki he konga hisitōlia ʻo e fetokoniʻaki, kae foki atu kia Linitā ke ne fakamaopoopo mai e konga ko ia ʻo e hala fononga ʻoku fai ai e ngāue. Siosiua, ko e anga ē ʻo e kamata ngāue mo e nofo, ē? Ka koeʻuhi ko e kapa mahuʻinga ko eni, ʻo tau sio ki he tupuʻanga, pea ko e toʻo meʻa lalahi pē foki eni ʻe Palōfesa, ē? Koeʻuhi pē ke fakanofonofo ʻaki ʻa e fakakaukau ʻa e kakai kuo hiki fonua, pea mei Tonga ki ha fonua muli, ē? Pea ʻoku fai e ngāue ko e ngaahi tafaʻaki ē, ʻikai ke fai ha lave atu ki he ngāue ʻoku fai he nofo, he lotu, ē? He ngaahi kāinga. Ka ko e kotoa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku mahuʻinga foki ke ʻi ai ha taimi ʻoku tau fakapapauʻi ai, ē? ʻA ʻetau kave ko eni mo ʻetau taukaveʻi. Siua, ʻikai te u ʻilo pe ko e siasi hā ka ko au ʻoku ou siasi Uēsiliana talu e tupu. ʻOku ʻi ai e ngaahi himi Uēsiliana ʻoku maʻu pē hoku ʻatamai, ē? Ko Uēsiliana pē mo. Mau taukave hoʻo tuʻutuʻuni, ē? Mau mateaki pē ki ho huafa. Ko e faʻahinga loto mateaki mo e loto taukave ia. Ko e taukaveʻi ʻa e moʻoni, he ʻoku ʻi ai e meʻa ke tau tuʻu ai, ē? ʻA ia ʻoku ou kamata ke ʻunuʻunu atu ke fai e faʻahinga talanoa ko e moʻoni ko e tala, ko e hūmaki eni ke mahino pē ki he kāinga hiki fonua mai mei Tonga ki Aotearoa. ʻIkai ke fai ha moʻui noaʻia, ē? Mo e faʻahinga tauʻatāina tokua, ʻikai ke toe ha taha ke ne toe tangutu hifo hoto ʻulu, pe toe tala mai ha meʻa. ʻOku mau faʻiteliha, ʻikai, ʻoku ʻi ai e tauʻatāina he nofo Aotearoa. Ka ko e ʻalu ko ē ki he motuʻa ange, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻoku ʻi ai pē ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai e kiʻi kukukuku, ʻoku ʻi ai e koloa hotau kāinga ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau tui, ʻi heʻetau moʻui feongoʻiʻaki, nofo ʻa kāinga. So ke ʻā mai leva ngaahi lea Tonga fakaʻofoʻofa ʻa ē naʻa mau ala ki ai. Tau kau pē, ko e afe pē ʻo ʻai ki foʻi kini pē ki foʻi hala taha, ē? Ko e ngaahi taimi, ngaahi taʻu, ʻi ai e polokalama ia he fonua ni. Ko ʻene polokalama ke ʻai e ngaahi lea ko ē ʻa e Pasifiki, pea mo e te leo Māori, ke fakamahinoʻi, pea ke akoʻi e kakai ke ʻoua ʻe moe. ʻA ia ko e faʻahinga tōʻonga ko ē ke ʻOua ʻe mole, tautauhi, fakatolonga, kae ngāueʻaki foki, ē? Ko e polokalama ko ia naʻe ʻosi koloa lele mai ai e ngaahi lea, ʻa e lea faka-Māori mo e ngaahi lea kehekehe, hū atu e lea Tonga he 2011. Ka fononga mai ai, ʻa ē naʻa ku toʻo e sea he 2012 ki he 2021. Ka ko e sea ko ia, ko e kiʻi kōmiti naʻa mau ngāue fakataha, ʻa ia ko e kōmiti ko e unu ia mei he kau faiako ʻa e ako tokamuʻa. Ē? Ko e faʻahinga ako ia ʻe taha ʻi he fonua ni ʻi Aotearoa, ʻoku fai ʻaki e lea faka-Tonga mei he pongipongi ki he poʻuli. Ē? ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha, ʻoku ʻi ai e lea pālangi mo e lea faka-Māori ʻoku ʻi ai. Ka ko e taha ia tafaʻaki moʻui, ʻoku moʻui tapu he lulu ai e tenga ko ē ʻo e lea faka-Tonga ʻi he fānau tutupu hake. Ka ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, ko e konga lahi e tohi, ko e tātānaki ʻo e ngaahi koloa naʻe tō mei he pataloni ʻo e lea faka-Tonga ʻi Aotearoa, ʻa ia ko ʻEiki Sālote Lupepauʻu Tuʻitataione. Ka ko e taha ia e meʻa naʻe hoko ʻi he taʻu kotoa pē, ʻa ia foki naʻe ʻi ai heʻemau polokalama ko ē ʻa Nuʻusila ni, ʻa ia naʻe lele mei he potungāue ko ē ʻa e Ministry of Pacific Peoples, ʻa e ngaahi lea ngaahi tukui fonua. Pea takitaha fokotuʻu ʻene kaveinga, pea takitaha fai ʻaki ʻa ʻene fakakaukau. Pea hangē ko e lave ko ē ʻoku fai ʻe Sione, naʻa ku faʻa lea maʻu pē ʻo kole kia Sione Tuʻitahi, ʻi he tafaʻaki, ʻi he foʻi ngāue pē ko eni ko e lea faka-Tonga. Faka-Tonga. ʻA ia foki ko e taha ia e koloa ʻoku ou loto ke nofonofo ai e pōtalanoa ko eni. ʻEmau hanga ko ē ʻo, ʻikai ke toe faʻa lea ʻaki ko e lea, ko e lea faka-Tonga, Sione. Kae pehē, ko e koloa ē ʻa Tonga. Ko e kakai, faʻo ai ʻetau lea. Ko e foʻi fulihi ko ia, ke ʻi ai ha paradigm, ke ʻi ai ha faʻahinga faʻu, ʻoku mālohi pea kakano, pea fakatuputupulangi, pea loloto fau ʻo moana. Koeʻuhi, ke ʻoua ʻe siʻaki ha taimi ʻa e lea ʻo tala ai ko e meʻangāue. Ka kau e meʻangāue hangē ko e komipiuta, ē? Pehē au ia ʻoku tika, taku ko e taimi ia ke toe ʻai ha toe mōtolo ʻe taha. Pea faifai pē pea liʻaki ʻa e komipiuta. Ka ko e mīsini foki. ʻOku ʻikai ke u tui ko e lea, ke tau faifai atu pē pea tau pehē, ʻe liʻaki. ʻIo, ʻe liʻaki e lea kovi mo e kapekape, moʻoni ia. Ka heʻikai ke liʻaki e koloa e lea. Ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, ko e ngāue lahi ia naʻa mau nofo ai ʻi he ngaahi taʻu ko eni, naʻe fakapatonu ai ʻa e fakamahuʻingaʻi e lea faka-Tonga. Ko e lea ʻa e kakai Tonga, ʻa ia ke moʻui ʻaki, ngāue ʻaki. Ka ko e foʻi lea ē, tau pehē, hangē ko e pehē ke afe atu ki ai e talanoa ē, Sione. ʻA e tau feinga ko ē ke liliu e fakakaukau mo e loto e kāinga. Ke ʻoua ʻe pehē pē ko e lea faka-Tonga. Ka tau hanga ʻo ʻomai ʻa e koloa ʻa e Tonga, ʻoku ʻi ai e lea ai. Mo e lahi mo e ngaahi koloa kehekehe ia. ʻOku nau ō, ʻoku pau ke ō fakataha ia mo e lea. Koeʻuhi, kae lava ke mahino, ko e taungatu ʻe ō mo e fala, ʻalu fakataha mo e fihu mo e kie. ʻOku ʻikai ke fala pē, pe ngatu pē. Kapau ʻe ʻi ai e koloa ko ē ʻoku mahino ki he tokolahi ʻoku nau tānaki ke nofo muli. Tānaki koloa ko ē faka-Tonga. Tānaki mo e ngaahi koloa kehekehe. ʻOku ʻikai ke taha pē, te tō pē ko e hele pē pea ui ko e koloa. ʻOku ō fakataha mo e ngaahi koloa kehekehe. Ka ko e foʻi lea pisipisimuʻa ia ʻi hotau fonua. Ke tā ki ai pē mo e lea pehē ʻa e ngaahi matakali kehe. Naʻe fai e tokanga ke fēfē ke ʻomi e fakakaukau ko ia, ko ʻemau ngāue ʻa mautolu naʻe fai he ʻunivēsiti pea lave ki ai Sione, he ʻosi ko eni e talanoa ko eni. Ko e foʻi ngāue ko ia, ʻoku ou pehē, ʻe ʻikai ke ngāue ʻo tuku he ʻunivēsiti. ʻOmi ʻo ngāueʻaki ʻi he nofo, ʻi he ngāue ko eni ʻoku tau fai ki he lea faka-Tonga. Ka te fuka Sione ke talanoa mai ai, kapau fakalahi mai pē koe. Ka fakalau ʻataʻatā e pō talanoa he pongipongi ni. ʻIo, mālō Linda. ʻOku ou tokanga atu au ia ki hoʻomo lau, mo lau himi ko ē ʻanenai. Ke u kamata mai ai. Ko e motuʻa naʻa ku tupu hake he ʻeku kui, ko e tangataʻeiki naʻe fakaʻatu kai he Siasi Uēsiliana, tangataʻeiki faifekau naʻe punga. Tama ia e faʻē, ko Faifekau Kapiteni Charlton, ko e mānokanoka mei mamaʻo. Ka lahi pē ʻeku tala ē. Maka ko e feʻunga ʻa Palōfesa, ʻetau motu. Siʻisiʻi e fālea ʻaki, siʻi motu siʻisiʻi ʻe taha, ko e lea ki ai. ʻIo. ʻA Vao Nukanuka, Hunga, Hunga. Pea ʻi heʻene pehē, naʻe ʻikai ke ngata pē he lau himi, he fakamele, pea mo e hiva himi. Ka naʻe pau ke ako maʻuloto nai himi, ʻe tupu hake he kui. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻe taha ke fakatokangaʻi ai. Ko e kuonga ko ē naʻe fatu ai e ngaahi himi. Ko e kuonga ia naʻe kei fuʻu haohaoa pau, pea foloʻuto, pea fakaʻofoʻofa ʻetau lea Tonga, pea ko e ngaahi kupu kehe ʻo ʻetau ngāue fakafonua. Pea naʻe mātuʻaki fuʻu koloaʻia ʻaupito ʻa e ngāue fakapunake he kuonga ko ia. Koeʻuhi ko e fuofua fetaulaki ʻa e ongo lea fakafonua ʻe ua. Pea mo e ongo ʻulungaanga fakafonua ʻe ua. Ka ko e kaveinga ia, ʻe kahaʻu ke toe taha, kalanga ia ʻi ha faingamālie. Pea ko e, ʻoku ʻikai ke u Uēsiliana, ka ʻoku ou fakaʻofoʻofaʻia he ngaahi koloa ʻa e Siasi, ʻi he ngaahi ko hoto tupuʻanga fakafāmili, ʻi hoto kiʻi hala fononga fakalaumālie, ko e fakamatamaki au ʻi he lotu Pahai. Pea ko e talanoa au ʻanenai ki he fonua tapu, ko ʻeku lele atu he ngaahi fatongia kāinga lotu Pahai, ʻo lava atu ai ki Kāleli, pea pehē foki ki Selusalema. Pea ko e konga mahuʻinga ʻe taha ia ko e fetakinima ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e ngaahi koloa fakaʻotua kotoa. He ko fē pē lotoʻā, tuʻunga vaka fakalaumālie ʻoku ʻi ai. Ko ia e ngaahi koloa ʻo e fetokoniʻaki, kuongataha, ngāue ki he lelei fakalūkufua e faʻahinga tangata, ʻoku tau fetakinima kotoa ai ʻo fakahoko e ngaahi fatongia ko eni, pea ʻoku fai ki ai e talanoa pea mo Linitā. Pea, ko e konga mahuʻinga ʻe taha ʻa ʻetau ngāue, ʻoku tau hā he fai kehekehe, ʻi he fonua, pe ko e langi, pe ko ʻetau tui. Ko e ngaahi mālohinga ia, ko e ngaahi koloa ʻoku tau toʻo mai ke fai ʻaki ʻetau ngāue fakataha. Pea, ʻoku kau ʻa e ʻEiki tākiekina ʻa e lotu Pahai kiate au, ʻi he ʻuhinga mālohi ʻoku ou kau ai he poupou ki he pukepuke ʻo e lea Tonga. He ko e taha ia ʻa e founga ke fakatolonga ʻetau lea ki he kahaʻu. Ko ʻetau pukepuke ʻa e fufula ʻetau lea fakafonua takitaha. Pea ke tau ohi ha toe lea ʻe taha ke ua ʻaki, ke tau fetuʻutaki pē mo fakamafola e ʻilo, pea tau femahinoʻaki mo melino, ka ʻoku ʻikai ke mole ai ʻetau lea fakafonua. Hangē ko e meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻi māmani. Ka ko e konga ko eni naʻe lave ki ai ʻa Linitā, ke tau hanga ʻo fatufatu ha makatuʻunga fakafonua foʻou, ē? Ke hangē ko e faʻu fonua ko ē mo e tupu lēfanua, ʻa e kau ʻuluaki haʻa tufunga ʻa e kau Tangaloa, ē? Ke ui fakapilitānia ko ē, ke ʻi ai ha paradigm shift, ē? Tau hiki ki ha fonua foʻou. Pea, ko e fatu ia naʻe, ko e konga ko eni, ke talanoa ki he hingoa ʻo e tohi, Tonga Koloaʻia. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pē ko e lea pē ko e koloa. Ka ko e fefine mo e tangata Tonga, ko e koloa ia. ʻOku ʻi ai ʻa e koloa fakasino, ʻi ai e koloa fakaʻatamai, koloa fakaeloto, koloa fakalaumālie. ʻA ia ko e koloa kuo ʻosi kanokato foaki ʻe he ʻOtua ʻi he tuʻunga kehekehe kiate kitautolu. Pea ko fē pē ha feituʻu ʻi māmani ʻoku tau ʻauhē ki ai, ʻoku tau lava pē ʻo kau ʻi he langa fonua, ʻoku tau ʻilo ko e koloa kitautolu, pea ʻoku tau fonu mahuohua he ngaahi koloa fakasino, fakaʻatamai mo fakalaumālie ko ia. Pea kapau te tau fekeli mo fakaʻaongaʻi, ʻi he taimi lahi ʻoku fou he lea ʻoku tau lea ʻaki, hangē ko e talanoa ʻa Linitā. Pea ʻe koloaʻia, pea ʻe mahu e fonua kotoa pē ʻoku tau hiki ki ai, ʻo kau he pue, pea ʻoku tau tuʻu kalikali, ke tau kau he langa fonua, hotau fonua foʻou ko ia, pe ko ʻAositelēlia na, pe ko Aotearoa ni, pe ko Tonga foki, ʻe Palōfesa. Ke tau lava pē ʻo kau ʻi he pue mo langa hake ha fonua ʻoku tau hiki ki ai. Pea ko e fakakaukau ʻe taha ko ē ʻo e tohi, ko e ʻuhinga ia naʻe fakahingoa ai ko e Tonga Koloaʻia. Ko e Tonga, ko e koloa ʻiate ia, pea ʻoku ʻikai ko e koloa pē. ʻOku koloaʻia. ʻOku fonu mahuohua ʻi he koloa. Pea ko hono fakaikiiki e vahevahe lahi naʻa ku lave pē ki ai ʻanenai. Pea ko e taha ki ko e taha, ko e makatuʻunga eni ʻi he ngāue lahi naʻe fai ʻe Linitā ʻi he taʻu ʻe 17, ʻi he ʻUnivēsiti ko ia AUT, ʻo faʻu ʻa e silapa foʻou. ʻo makatuʻunga ʻi he ʻilo e fonua, ʻo kamata mei Tonga. Pea lava ke kou poupou atu kia Linitā, kou lele atu ʻo fakaʻamu Linitā ke ma poupou ange ki he kōmiti faleʻi naʻa mau fokotuʻu. ʻO lava e mataʻitohi naʻe kamata ʻaki e tipiloma ki he akoʻi ʻo e fānau ako tauʻamuʻa. Pea mei he tipiloma lava hiki hake he mataʻitohi ʻuluaki e bachelor. Pea naʻe hāʻele mai ʻa ʻEne ʻAfio ʻa Kingi Siaosi Tupou Ono, ʻafio ki he fakaʻofoʻofa e ngāue naʻe fai ʻe Linitā mo e kau fefine, e kau tangata mo e poupou ki he AUT. Pea naʻe mokoi hono finangalo ke ʻoange e ngāue ʻo fokotuʻu ʻi Tonga, ke kau ki he langa hake ʻo e Kolisi Fakafaiako. Pea ko e ngaahi ʻilo ko ia naʻe fofoaʻi ʻe Linitā makatuʻunga he tau ʻilo tuʻufonua, makatuʻunga ʻi he lea. Ko hono konga lahi eni naʻe toʻo mai ʻo fakakaveinga ʻaki e taʻu 10 hokohoko ko eni naʻe sea ai ʻa Linitā ʻi he kōmiti ʻo e taʻu ʻo e lea fakatonga mei he 2012 ʻo fai mai ki he taʻu ko eni kuo tau toki situʻa mei ai. Pea mau fakamaopoopo ʻa e ngaahi lea ko ia naʻe fai ke fakamanatu ʻaki ʻa e fakaava ʻo e taʻu ʻo e lea Tonga he taʻu kotoa pē. Pea ko e konga lahi e kakano ko ē ʻo e lea. Mālie. Ko e fatongia ko ē naʻa mau fai ko ē mo ʻĒtita, hono sivisivi, fakamaopoopo ʻa e ngaahi konga ʻe niʻihi ʻoku ʻi loto, ngaahi konga ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke, ʻoku tō ki tuʻa, mo e hokohoko ke hokohoko mālie, mo ʻuhinga mālie. Pea ʻai foki pea mo hono kiʻi takafi, mo e ngaahi alānua kehe. Pea mau ʻamanaki pē ʻoku kakano melie ʻa e kiʻi tohi, ʻe ʻaonga ki heʻetau fononga ʻi ha tapa pē ʻi māmani ʻoku tau hiki ki ai. Kau foki atu kiate koe mo Linitā, Palōfesa. Mālō ʻaupito, Sione, pea pehē kia Toketā Linitā, ʻoku ou tui ʻoku fuʻu fakamāfana ʻaupito ʻeku fanongo atu ʻaku mei he muiʻi meʻa ko eni, mei he kauvai ko eni ki he felingiaki ko ē ʻoku mo fai. Hono huluʻi mai ʻa e ʻata fālahi ʻo e nofo mai ʻa e kakai Tonga pea mo e ngaahi talanoa naʻa mo fai ki ai ʻo fakafekauʻaki mai ki hoʻomo ngāue fakaako pea mo hoʻomo ngāue ʻi he hangē ko ē ʻe Sione ʻi he health. Pea ʻoku ou fiefia he ko e meʻa ʻoku ou, mahalo ke u fanongo pē, ko e meʻa pē ua ʻoku ou fie tānaki atu ki he talanoa mahuʻinga mo mālie, pea mo e tukutuku laumea mo e ngāue mahuʻinga kuo mo fai ʻo fisiki mai he tohi. Ko e ʻuluaki pē ko ʻeku vakai ki hoʻomo hanga ʻo ʻomai e lea ʻo fakakulupu ʻa e lea ke ʻoua te tau sio pē ki ai ko e foʻi entity pē, pe ko e foʻi kupu pē taha ʻo ʻetau hisitōlia mo e tala fakafonua. Pea ʻoku ʻasi mai ia ʻi he lea e tohi mo e lea Tonga koloaʻia, hangē ko hoʻomo fakamatalaʻi ko e mahino ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe taha ʻoku ou fie lave lahi ʻaupito e ngaahi poini ka ko e ngaahi ʻoku ou fakaʻamu ke hokohoko atu hoʻomo talanoa. Ko hoʻomo hanga ʻo ʻomai, ko e foʻi lea ʻa Linitā ʻanenai, ko e ʻikai ke toe ui ko e lea, ko e ʻuhinga he ʻoku hangē ʻoku toʻo maʻamaʻa, pea hangē pē ʻe mate, pea hangē pē ko e ʻai pē ke ngāueʻaki. Kae fakahū mai ki he foʻi fakalūkufua ʻo e koloa, pea mo e Tonga, ē? Ko e koloa pea tānaki mai kātoa ʻo haʻi fakataha kinautolu pea te nau kau fefeka ai ki he fononga. Ko e poini ʻe taha, ko ʻeku fiefia pē ʻaku ia, he ʻoku kau au ia ʻe Sione mo Linitā he tui, ko e kuonga ko ē ʻo e ako, ʻa e nofo ʻa e kau ako mavahe mei he sōsaieti, pea mo ʻenau fakatotolo ʻiate kinautolu kuo ʻosi e kuonga ia ko ia. Pea tau faʻa fiu kumi e ʻilo pe ko fē ʻilo ʻoku nofo pē mo nautolu pea tuku pē he laipeli. Fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ko e kuonga motuʻa ia ʻi heʻeku vakai. Ko e kuonga foʻou ko ʻetau hanga fakafekauʻaki mai e ʻilo, he ʻoku vave liliu ʻa e sōsaieti ʻi he tapa kehekehe. pea fakafekauʻaki mai ke lava ʻo ngāue ʻi he laipeli, pea mo e kau ako, pea toe ngāue he sōsaieti. Pea ʻoku ou tui, ko e meʻa ia ʻoku fisiki mai mei hoʻomo ngāue, ʻoku ʻikai fakangatangata ʻa e ako, pea mo e ngaahi ʻilo, ko e meʻa ʻa e kau toketā pē mo e kau palōfesa, pea mo e laipeli pē ʻa e ʻunivēsiti ka ʻoku ʻai ʻo fakamaliʻi pea mo e sōsaieti. He kapau he ʻikai ke ʻi ai ha sōsaieti, he ʻikai ke ʻi ai ha ʻunivēsiti mo ha kau ako. Pea ʻoku na fekauʻaki leva, pea ko ʻetau sio tautolu ki he ngaahi meʻa lahi he ʻaho ni, tōmui ʻa māmani ko e hanga he kau ako ʻo tuku pē ʻilo ʻia kinautolu. Ko e ʻaho ni ia ʻoku fiemaʻu ke tau alaisia pē mo kolonga tuʻa, pea mo fale. Ē? Moana mo fanga. Kae kehe te u fakafoki atu, mālō ʻaupito, mālō e talanoa, mālō e talanoa fatu fakakaukau mo ako ki heʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻetau taimi, Siua, ko e hā e lahi e taimi ʻoku toe? Ko e kei toe lahi pē ʻetau taimi, ʻoku toe ʻetau miniti ʻe 24, pea ʻoku toe lava pē ʻo toe ʻunuakiʻi pē ka ʻoatu pē ke ʻosi e taimi ʻoku kei tau e langi pea toe kiʻi toloaki toe tā e maha foʻi fase ʻe ua. He ko e, sai foki ʻetau polokalama ni, he ʻoku tau pule pē, tau taimi fakatonga pē, fokotuʻu pē taimi fakapālangi ka tau fononga pē ki heʻetau fiemālie, kae kehe, mahuʻinga ʻaupito hoʻomo polokalama, ʻio. Ko mo fiu pea mo au te ke vā ke taimi, ʻe Linda. Mālō. ʻIo, ʻio, sai. Ka ko e kamata ko eni ʻetau pōtalanoa. ʻOku lahi ʻaupito ʻa e meʻa ke fai e laveʻi, koeʻuhi ko e foʻi fatu ko ia ʻo e. ʻOku ʻikai ko e fakakaukau pē Siua ka ko e fakakaukau pea mo e loto. Ē? Ko e meʻa foki ʻe taha ʻoku feinga e tohi. Ke fakaava hake, ʻoku ʻi ai e meʻa pehē ia ʻi he faʻu ʻa e Tonga. Ē? Faʻu hotau māmani ʻoku ʻi ai e loto ia. Ka tuku ange pē ha faʻahinga kakai mo ha ngaahi fonua ʻoku ʻikai ke nau talanoa ki he meʻa ko ia. Kae hanga ange he Tonga ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai hono loto pea ʻoku faʻu e meʻa ko ia. Pea ʻoku kau mo ia ia ʻi he tafaʻaki mahuʻinga ke fakamaama, ke akoʻi ai kitautolu. Ke tau fua ʻilo e hotau loto, ē? Pea, ko e ʻuhinga pē ko e takafi ko ē ki he tohi foki. ʻOku ʻasi ai ʻa e loto ʻi Tonga. ʻA ia ko e hanga ʻe Tonga ia ʻo ui e meʻa ko ia, meʻa, ē? Tau pehē, ʻa ia ko ʻetau meʻa. Tau pehē ko e loto ʻi Tonga. Pea ko e ngaahi fakakaukau mahuʻinga ʻaupito. Tau pehē pē naʻe fakamaama ʻaki e kōmiti, pea mo au, pea Sione Tuʻitahi mo e kakai kotoa naʻe kaungā kau ʻi he taʻu naʻe fakakaveinga ʻaki ʻa e lea fakatonga ʻo pehē, Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki e loto ʻi Tonga. ʻA ia naʻe fai e tokanga lahi ki he meʻa ko eni. ʻI he fakalaumālie ʻo e loto, ʻo e talanoa. Ko e meʻa foki ia ʻoku te tau mavahe tautolu mei he fakaako, ko e hanga he ako ia ʻo toʻo e tafaʻaki ko ia ʻoku ke lava fua. ʻE mo e tipeiti ʻana mo e ngaahi meʻa te tau ngoto kitautolu ai. Ka ʻoku hanga e ngāue ko eni pea mo e talanoa ko eni e koloaʻia ʻa Tonga mo hotau fonua. ʻO hūmaki mai ʻa e kaveinga hotau fonua, ʻa ia ko e ʻOtua mo Tonga. ʻOku tau lave pē ki he ʻOtua, ʻe kuo pau ke ʻi ai e fakalaumālie ʻa e meʻa ʻoku tau fai. Hangē ko e ngāue ki ʻeko lea. ʻIo, ʻoku haʻu pē, ʻoku hake tatali ke u toe foki mai. ʻIo, ʻoku ʻi ai e kiʻi ongo ʻeko mai. Ē. Ka sai pē he ʻoku ongo pē ia ko e kiʻi, ka ʻoku ou sio ki ai ē, ka ke hoko atu pē ʻe Linda kātaki. ʻIo. ʻA ia ko e meʻa lahi ia naʻe fai e tokanga ki ai he muimuiʻi mai ko eni ʻemau ngāue ʻi Aotearoa. Ke ʻoua ʻe fakaʻatamai pē, pea ʻoua ʻe nofo pē he kumi e paʻanga, fakapaʻanga pē ʻa e tokanga, Kae kau ke kakato, pe ke kanokato, ke fakalaumālie. Ē? Ka ko e ke pehē ke tau ō siasi fakataha. Ē? ʻA ia ʻoku kamata leva ke huluʻi ʻaki e māmalahi ʻa e anga fakakaukau pea mo e loto ʻoku fai ʻaki e moʻui mo e ngāue. Moʻoni ʻaupito pē, ko e taimi pē ko ē naʻe pehē ai ko e lea mo e kakai Tonga ko e koloa. Sio atu ʻa e taimi ko ē ʻoku mole ai e lea. ʻA ia ʻoku tatau pē mo ʻetau pehē mole koloa. Pea ka mole koloa pea hā leva. ʻIkai ke tau talanoa masiva pē. ʻE talanoa ai pē ki he masiva, mo e feʻamokaki, mo e faingataʻaʻia. Ka naʻe pehē ʻa e anga fakakaukau ʻa e kōmiti, ke ueʻi e kakai, ke ʻoua leva ʻe nofo pē masiva mo e faingataʻaʻia ʻe talanoa, pea hangē ke toe mavahe ʻa e Tonga, ko Tonga needy. Fiemaʻu pē, fiemaʻu pē, ka ko e fiemaʻu ia ngaahi meʻa kehekehe. Ka naʻe ʻikai ke pehē ia ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ha meʻa ke fai ʻaki e nofo, sēniti, ko e ngaahi fale, nofoʻanga, ko e meʻalele, ko e meʻatokoni, ʻoku fiemaʻu e meʻa ko ia. ʻE toe ʻā pē ʻa e fakakaukau mo hotau loto, he kapau ʻoku kamata ke fakavalevale moʻui koeʻuhi ko e tauʻatāina tokua ʻoku tau maʻu he fonua ni. Naʻe kamata mo ia ke fai tokanga ki ai ke akoʻi e kakai, he naʻe ʻi ai e koloa ko e fakapotopoto. Ē? Pea tā ko ē ko e ngaahi lea ʻo e fakapotopoto, teʻeki ai ke akoʻi ia, Palōfesa. Ko e ngaahi lea ko eni feʻofaʻaki, manatuʻi, hangē ʻoku tau pehē, ko e kakai ʻofa e kakai Tonga. Ko e kakai ko eni ʻiloa kinautolu he anga fakakaumeʻa. Ko e ngaahi lea ʻo e ʻofa, ko e ngaahi lea anga fakakaumeʻa. Ko e fuʻu koloa ia ke ʻohake ke akoʻi ai e toʻu tangata. Pea naʻe kamata ke kau ʻo sio, tā ko e ngaahi meʻa lahi, ʻoku kiʻi fukahi pē, ʻoku kiʻi kamata pē ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai hano fakaloloto. Ē? Tā ko e fuʻu koloa ia ko ē naʻe fai ki ai e talanoa, tā neʻineʻi ke ʻomai e lea ko e koloa, ʻomai ke fakakoloa, fai ʻaki ha meʻa, pea toki aʻusia e koloa ia. Ē? Ka ko e lea ʻoku maheni pea mo e kakai, ʻasi ko e Tohi Tapu, pehē ko e Sīsū. Naʻa ku haʻu ke mou maʻu moʻui, pea ke mou maʻu ke lahi ʻaupito. ʻA ia ko e ʻaupito, ko e kiʻi foʻi lea ʻoku saiʻia e kakai ai. ʻAi ke lahi, ko e lahi ʻaupito. ʻO ne tuʻu ko eni e koloa ia. Tō mai e lahi ʻaupito ē ki heni ʻoku fai atu ia. ʻOku mahuohua, ʻoku lahi, ʻoku loloto, ʻoku moana. Ē? Pea ko e talanoa fakakaukau pehē naʻe fuʻu mahuʻinga ʻaupito. Ke fai hano ukufi, ke fai hano ukufi. Pea ʻoku ʻikai ko e taʻu pē ko ia, Palōfesa. Ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi ki he anga ʻemau ngāue. ʻA e meʻa ko ē ke aʻu ki ai e fakakaukau mo e loto pea fai ʻaki e ngāue. Loloto fau, pea ʻosi pē taʻu teʻeki ai ke matungau ha meʻa. Ē? Pea kuo tau aʻu ke fehopokaki takai holo, ʻo hangē ha tau, hangē ʻoku fakakata ko ē ʻanenai. Kumi pē kilini ke toʻo mai, ke fakamelie ʻaki, pea te ʻalu ke te nofonofo hifo. Ke feingaʻi ke ukufi ha meʻa, ke aʻu, ē, ke tau. Fakatū Sione Tuʻitahi ke hoko atu e pōtalanoa. Mālie, mālie. Mālie Sione. ʻIo, mālō Linda. Pea ʻoku ou fie hoko atu pē ʻi he talanoa ko eni ki he loto ʻo e Siosiua. ʻIo. Pea ʻoku ou fie fakafelāveʻi ia mo hoʻo fakamāʻopoʻopo ʻanenai ange ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi hoʻo fakatokangaʻi mei heʻema fakapōtalanoa ʻoku fai. ʻOku ma fai fatongia ʻi he lakanga ʻo e faʻahinga ʻo e kuonga foʻou mo e mahino foʻou. ʻOku ʻikai ko e ʻilo ke tuku pē ia ʻi he kato ʻa e faiako, pea nofo pē mo ia ʻi hono akoʻanga, pe ko e ʻunivēsiti, pe ko ha toe akoʻanga kehe. ʻO vahevahe pē, fakalotofale pē ia kiate kinautolu, pea siʻisiʻi ke vahevahe mai, ke tokoni ki he anga ko ē ʻetau nofo he sōsaieti. Mālie. Pea te u fakafelāveʻi ia mo e talanoa ko eni, ki heʻetau talanoa ko eni ki he loto. Ko e taha ʻo e fakatuʻutāmaki ʻo e nofo pē ko ē ʻi he loto akoʻanga mo e ʻunivēsiti, ʻo fetakai ai he fakatotolo. Ko e ʻalu atu ki he tuʻunga, ʻoku māmālohi ʻa hono fakamamafaʻi e tafaʻaki fakaʻatamai, kae vaivai e tafaʻaki ko ē ki he loto. Ē? Pea ʻi he taʻu ko eni ʻe 500 kuo ʻosi, ʻoku lahi ʻa e fakamamafa ki he tafaʻaki ko ia, kae teketekeʻi ʻa e maama ko ē fakaʻulungaanga, pe fakaeloto, pe fakalaumālie, mei he ako ko ē fakaʻatamai ʻi he akoʻanga, kau ai e ngaahi ʻunivēsiti. Pea taimi ko ē ʻoku faʻu ai ha tuʻutuʻuni ʻo huluhulu e maama ko ē ʻoku ʻomi mei he ʻunivēsiti, ʻoku ʻikai ke kau mai ai ʻa e loto ia, pe ko e tafaʻaki fakaʻulungaanga, fakamōlale, fakaʻefika, pe fakalaumālie. Pea ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku fetaulaki mo e māmani ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e mole ʻa e kupu mahuʻinga ko ia ʻo e moʻoni ʻo e tangata. Ē, ko e ngaahi koloa ko ē fakaeloto, ʻa ē ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa, pea makatuʻunga ʻi he ngaahi ngāue ko eni ʻoku mau fakakaungātāmaki atu ai mei Nuʻusila ni. Pea ko e koloa mahuʻinga ia ʻa e Tonga ke tauhi. Ka te u ʻoatu ʻa e fakatātā ko eni ʻe ua ē, Palōfesa. Ki he mahuʻinga ko ē koloa fakaeloto, ē? Kuo fakamoʻoni ʻi he taimi ni, ʻi he puleʻanga fakatahataha, kau ai ʻa e kautaha moʻui ʻa māmani. Ko e faingataʻa ko ē ʻoku tau fetaulaki mo ia, ʻa e ngaahi fakaʻauha, ʻa e COVID-19, ko e maumau ko eni ki hotau ʻātakai, tuʻunga fakatuʻutāmaki ko ē hotau ʻekonōmika. Koeʻuhi ko e moʻui siokita ko ē e faʻahinga tangata, tupu mei he faʻahinga tui ʻoku fatufatu ʻaki pē ʻilo mo e saienisi, kae ʻikai ke kau ai ʻa e loto. Ē? ʻIkai ke kau ai e tapa fakalaumālie. Pea ʻoku fai ʻa e kiʻi ngāue he tapa ko ia, ʻi he malaʻe ko ē ʻo e moʻui. Pea fakamahuʻingaʻi ʻa e ngāue ko ia, ko e konga ia ʻemau ngāue ʻoku fai ʻi Nuʻusila ni. ʻA e fakatahatahaʻi ʻa e ʻilo tuʻufonua, kau ai e maama ʻo e loto, ʻa e ʻoku ʻi ai e faitotonu, ʻoku ʻi ai e ʻofa ʻi hoto kaungāʻapi, ʻoku ʻi ai e mahuʻingaʻia ʻi he ʻātakai, pe ko e fonua, ko ia ʻoku ne tauhi kitautolu. Kae ʻoua te tau ʻeke maʻu pē ʻetau totonu pē, pea tau moʻui siokita, ʻe ʻikai ke tau fakatokangaʻi, kapau ʻoku te fiemaʻu ʻete totonu, kuo pau ke ʻi ai mo e fatongia ke fai. Ē? Pea ʻi heʻene mole ko ē ʻa e tafaʻaki ʻo e moʻoni fakaeloto, ʻoku tau nofo pē ʻo sio meʻa pē ke tau maʻu mai pē maʻa kitautolu, kae ʻikai ke tau toe foaki atu. ʻO tatau pē pe ko e foaki ki he ʻātakai, he ko e ʻātakai ʻoku ne foaki mai mo tauhi kitautolu. Pe ko ʻetau tauhi hotau vā mo hotau kaungā fononga, faʻahinga tangata ʻi he māmani. Pea ko hono mahuʻinga ia ʻo e fakatokangaʻi ko eni ʻa e koloa ʻoku fou ʻi he lea, ka ko e koloa mei he loto, pea mo e ʻatamai, ke fakatoufengāueʻaki fakataha. Pea kuo kamata ke fakamahuʻingaʻi ʻo toe lahi ange ʻe he ngaahi kulupu kehekehe, ngaahi kautaha kehekehe, kau ai ʻa e puleʻanga fakatahataha. Pea pehē ki hono vaʻa mahuʻinga ko eni, kautaha moʻui ʻa māmani, ʻoku nau taki. ʻA e fekuki ko eni mo e Kōviti-19, ē? Pea ko ʻeku talanoa ki ai ē Siosiua, koeʻuhi naʻe ʻosi fai ʻemau ngāue ki ai, naʻe fai e konifelenisi lahi ai. Kautaha moʻui ʻa māmani, naʻe fai e fakaafe mai, ke u lele atu ki ai mo e kau ngāue. ʻO fai ʻa e ako ʻo Tonga konifelenisi, ʻi he konga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e ʻilo tuʻufonua, ʻoku ʻikai ke fakaʻatamai pē, ʻoku toe fakaeloto. Pea ko e ʻi heʻene haʻu ko ē ki he lea, ʻoku kānokato ʻi he lea, ʻa e ngaahi koloa mahuʻinga mei he loto. Pea ʻoku totonu ke fakatokangaʻi ia ʻe he kāinga Tonga, ke ʻoua naʻa tau muimui kui pē ki he faʻufaʻu ko ē ʻa e ngaahi fonua ʻo ʻIulope, mo e hangē ko ʻAmelika. ʻOku ʻi ai e ngaahi lelei lahi ai, ʻi he ʻatamai mo e saienisi, ka ʻoku ʻi ai mo e toe ngaahi lelei lahi ʻi he loto. Pea ko e fakatahaʻi e ngaahi kupu mahuʻinga ko ia ʻo fengāueʻaki, pea toki kakato e ʻuhinga e moʻui, pea tau toki lava faitoʻo e ngaahi tengetange kātoa pē ʻoku tau fetaulaki mo ia he māmani. ʻIkai ke lava he saienisi mo e fakaʻatamai ʻataʻatā pē ʻo faitoʻo e ngaahi alanga tengetange ʻoku tau lolotonga fetaulaki mo ia he māmani. He ko e Kōviti-19, ko hono tefitoʻi moʻoni, ko e tauhala loto ʻapi ki he ʻātakai, ʻo lave toki ai ʻātakai. Pea ko e maluʻi eni he ʻātakai kinautolu kau ai e vailasi. ʻA eni ʻoku tau toe puke ai. Pea ʻoku tau feinga he ngaahi tafaʻaki kehekehe ke faitoʻo. Ka ko e meʻa ʻoku totonu ke ʻuluaki faitoʻo ko hotau loto, ke tau feʻofaʻaki e faʻahinga e tangata, pea tau ʻofa foki he ʻātakai ko hotau ʻapi pē ʻe taha. Pea ko hotau haʻonga ia heʻetau laka ki he kahaʻu. Ka ʻikai, ʻe toutou mafuli pē ʻa e Kōviti ʻo ʻomai e ngaahi meʻa kehekehe ke tau faingataʻaʻia ai. Kae kehe, ʻoku ou afe au ki he malaʻe ʻe taha ka ko e ʻuhinga pē ke fakatātā ʻaki. Mālie, meʻa ko eni ʻoku tau mālie. Talanoa ki ai, ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻulu fonua, kau ai e ngaahi ʻilo fakaeloto ko ē ʻoku fai ki ai e talanoa ʻa Linitā. Ka te u foki atu kia koe Linitā, ke hoko. Malaʻe pē Sione, ʻoku ʻikai te ke afe koe ki ai. Ko ʻene kamata ia ke ʻalu atu ke fakaloloto, ē? Mālie. Ke kamata ʻetau talanoa ko eni ki he loto, pea fakapoko ai ko e loto ʻi Tonga. Koeʻuhi pē ke ofi ki he kakai Tonga, ē? Mole ke mamaʻo ke pehē ko Tonga pē ia ʻoku ʻi ai ʻene meʻa pehē. ʻIkai. Ko ia. Ka ʻo kapau he ʻikai ke te ʻilo ki haʻate meʻa pehē, haʻate koloa pehē. He ʻikai ke te nofo kita manumanu ki he koloa e kakai kehe ē Siua. Ē? Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai e fakatalanoa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Sione. He naʻe ʻosi ʻi ai pē himi ʻa e Uēsiliana naʻe tala mai, Sīsū ko ho huafa, ko Faitoʻo Laumālie. Sio ange ā. Ē? ʻA eni ko ē ʻoku fai ki ai e talanoa, ko e afe ʻa e health, ke nau hanga ʻo toʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻilo tuʻufonua. Ka ko ʻetau talanoa ko eni ki he loto, ko e fuʻu tau pehē, ʻoku ʻikai ko ha kiʻi vahe pē ia ʻe taha. ʻOku uho ʻi he loto ia ʻa e puleʻi ʻo e tangata mo e fefine, ē? He ʻoku talamai he niʻihi ʻoku, mātuʻaki kiʻi motu ʻi Tonga, ʻoku talamai ʻoku kiʻi motu pē ʻoku ʻikai ke hanau. ʻIkai ke hanau, hangē ʻoku nau siosio noa pē nautolu. ʻO hangē ʻoku pehē ʻoku nau loto noa pē. Ka ko e ʻikai ha meʻa pehē, ko e kākā mo e paʻuloto, ē? Ka ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito ia naʻe fai tokanga ki ai heʻemau foua mai ʻa e polokalama ko eni, hono ngāueʻaki ʻo e lea fakatonga. Ke akoʻi ai, ē? Akoʻi ai pē ʻa e kakai Tonga ko eni haʻatautolu e lea. Ke ʻoua te tau toʻo e fakakaukau ko eni ko ē he kakai, ʻoku ʻikai ke haʻatau meʻa. Ē? ʻOku tau masiva. Ke pehē leva ia ʻoku ʻikai ke haʻatau koloa fakaloto. Ē? Ke feingaʻi ko e deficit thinking. Fuʻu mālohi ʻaupito ʻa e tala ko eni ko ē ʻoku tau. Mo e fakaʻakiʻaki mui ʻoku ʻikai ke haʻatau koloa. Ka ko e talanoa foki ko eni, ʻoku mahino ai. Ē, huluʻi ē, ʻoku kehe e talanoa fakaʻakiʻaki mui ʻoku ʻikai pē fuʻu kau polopola ia, ko ʻeku talamai ʻoku hamu kau. ʻI ai pē hono kau ufi ʻona, ē, pea mo hono kiki. Ka ko e faʻahinga fakakaukau mālie ʻaupito ʻoku fiemaʻu ke huluʻi ʻi heʻemau nofo ʻi Aotearoa. Ke mahuʻinga mālie ʻetau lea, pea mo hono lelei, mo hono fuʻu koloa. Ke fai ai hano akoʻi ʻa e loto e kakai Tonga. Ke fakamaama ai ʻa e ngaahi fakakaukau. Kapau ke ke sai e lea fakatonga e kakai, kae maʻamaʻa pē, ngāue pē fanga kiʻi lea maʻamaʻa. Kae mōlia e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke ha meʻa ia ʻe tō ki he loto pea fai aka ai, pea lava ke fua mai, ē? ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau ʻoku teʻeki ai ke vavea, teʻeki ai ke vavea hono koloa ʻe Siua heʻemau nofo ʻi Nuʻusila ni, ē? ʻOku ke mau ala ki ai, ka ko e kuo kamata ke tuku mai ʻi he tohi ʻi he lea fakatonga. Ka mau fakaʻilongaʻi ai e kakai ʻa tuʻufonua ʻoku fai fengāueʻaki mo kinautolu ʻi he fonua ni. Koeʻuhi pē ke mahuʻinga ʻa e kakai. Ē, ʻoua, taimi ʻe taha ʻoku ou faʻa ongoʻi hangē ko ʻeku kiʻi taka. Sio māʻulalo e kakai Tonga ki he kakai kehe. Ko e kiʻi ʻuluaki haʻu kakai kehe. ʻAsi ia he taimi ʻoku lea ai. Ngāueʻaki ʻetau lea. Ē? Ka ko e meʻa mālie lahi, he ko e talanoa naʻa tau fuanga kovi kia nautolu. Ē. ʻOku tala mai, mālō, tala mai foki he tohi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻasi he moʻui. Ko e ngaahi ʻīsiu ko ē he moʻui. Ngaahi meʻa ʻoku ʻasi he moʻui. Ko e haʻu ia mei he loto. Ē? ʻOku tala mai he lea ko ē ʻa e poto. ʻA e meʻa kotoa ʻoku ke tauhi. Meʻa kotoa ʻoku ke tauhi. Mei ho sote pē ki ho senitolo, ki ho ʻulu, mo ho kato nāunau, mo ho peito, ē? Mo e tafaʻaki ʻa hoto ʻapi, mo e vao, mo e meʻa ko ia ʻoku ke toka tauhi. Talamai ke muʻomuʻa e lama e loto. Ko e fakahinohino loloto ko e veesi ʻe taha ko ia. ʻOku mau feinga ke tatala he pōtalanoa. He ʻoku pehē he Tonga ʻoku ʻikai ke ʻasi hono loto. Ko ʻene lea mai pē ʻana ʻoku ʻosi ʻasi mai pē ʻene taʻeloto ʻana ia. Mo ʻene ʻai ke faingataʻa. Ē? Ke tali ha akonaki, pe ko e tali ha faleʻi. Pea ko e faʻahinga ʻulungaanga fakaʻaho ia, ʻoku fuʻu mahuʻinga he ngaahi talanoa fakapoto ko eni fakaʻunivēsiti. Koeʻuhi, ka tau ka ngāue fakataha pea mo e kakai, ʻa ia ko ē ʻoku fai ki ai e talanoa, pe ko e meʻa ʻoku fai ki ai e ngāue he taimi ni. Te tau aʻu ke fakakiʻi, mokimokiʻi meʻa, naʻe hangē ko ē ke mahuʻinga. Ka ko ʻene aʻu ko ē ki ai, pea toki mahino leva ai, ko hai ʻoku pule ki he meʻa ko eni. Pule loto e kāinga Tonga. Pule loto e fefine, pe ko e faʻē, pe ko e fānau. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e tafaʻaki ʻoku ou faʻa nofo tokanga ki ai, ʻe akoʻi e loto e fanga kiʻi longaʻi fānau, ʻa eni ko eni ʻoku fāʻeleʻi mai. Ke nau fua ʻiloʻi honau fanga kiʻi loto. Maama ai pē honau ʻatamai. Pea ko e foʻi curriculum foʻou ia. Mo lahi. Mālie, mālie. Okay, ka Siua, ke fai ko. ʻIo, mālō ʻaupito, mālō muʻa e felingiaki. Pea mo e hokohoko hono tafunaki e laumālie ʻo e Tonga koloaʻia. Ko e fie kiʻi tānaki atu pē eni ia ki he muimui pē ki he felingiaki mahuʻinga ʻoku mo fai ko e mahalo ko ha poini pē ua, ko ha fakakaukau pē ua ʻoku ou fie tānaki atu ʻe Toketā ʻAlinitā pea mo Sione, ko e ʻuluaki, ko e tauanga faka-Tonga, naʻe fakapotupotutatauʻi heʻene tukuʻau mai ʻa e fakakaukau mo e loto. Ē? Pea ʻoku ʻasi ia ʻi heʻetau ʻū meʻa lahi mei muʻa, naʻe ʻikai ke ʻalu e fakamamafa ia ki ha meʻa ʻe taha. Naʻe potupotutatau e taimi ʻoku tau faʻu ai ʻetau meʻa kotoa pē mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki hotau puleʻanga hau, ʻa e fakakaukau e loto mo e ʻatamai. Pea fehauaki mo felalangaʻaki mo felalavaʻaki ʻaki e fakakaukau ke na potupotutatau. Pea ko e taimi pē naʻe fetōkehekehe ai e loto ia mo e fakakaukau, ʻoku hoko ʻa e maumau ia ʻi ha faʻahinga meʻa te tau fai. Pea ʻoku ou tui pea tau haʻu, ʻoku ou mahuʻingaʻia mo talanoa Sione ki he loto. Ko e anga ia e fakakaukau ia he ʻaho ni, hono feinga ke toe fakafoki mai e loto. Ka ko e hangē ko hoʻo talanoa ʻe Toketā Linitā Manuʻatu, ko e Tohi Tapu ia mo e lotu, ʻoku lahi ʻaupito ʻene nofo he lotu. Pea ʻoku ʻalu fakataha ʻa e fakakaukau ke hanga he loto ʻo taki ʻa e ʻatamai. ʻA e tau haʻu ko ē ki he saienisi mo e ʻū malaʻe ako, feinga ke hanga he ʻatamai ʻo taki e loto. Ka ʻoku ou tui mo hanga ʻe moua ia, ko e fakafoki mai foʻi fakakaukau faka-Tonga, naʻe ʻikai ke mahuʻinga ke taki ʻe he taha ʻe taha. Ka ko ʻena fakapotupotutatauʻi kinaua. He ʻoku na fakatou fengāueʻaki pē maʻana lelei. Ko e talanoa ko ē ʻa ʻAlisitōtolo ko ē ki he fakakaukau mo e loto. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo fuʻu faikehekeheʻi he taimi ʻe niʻihi. Ē? Kae kehe, ka ʻoku ou tui foki ko e tukuʻau mai ʻa e ako ia haʻu, pea nofo leva ʻa e fakamamafa he fakakaukau. Ka ko e foʻi fakalea ʻoku pehē. Ko e fakakaukau ko e loto pē ia. Ko e loto ko e fakakaukau pē ia. Ko e ʻikai pē ke tau lava hangē ko e lau ʻa ʻAlisitōtolo ke ueʻi naua. Ē, ke ʻi ai e foʻi taimi te tau ueʻi ē ke haʻu ia. Kae tuku toi mai ē, pe poupou mai ē mei he tafaʻaki, pe ko e tau ueʻi ē, ka ʻoku ou tui ko e foʻi experiment lelei eni ia hoʻomo ngāue mo e teke mo fai. He ko e Tonga ia, ʻoku fakamuʻomuʻa e loto, kae puke mai ʻa e ʻatamai ʻi he tafaʻaki pe ko mui ke na fononga. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke ʻomai ʻatamai, ko ʻene ʻomai pē ʻatamai he Tonga ke ne hanga fakamuʻomuʻa kuo tau moveuveu. Ē? Ka ʻoku ou tui ko e hangē ko hoʻo talanoa fakaʻosi ʻe Linda, ko e foʻi fakakaukau mālie ko e akoʻi e loto ki he fānau. Ē? ʻA ʻene mahinoʻi hono loto. Mālie ʻaupito e foʻi fakalea ko ia, kapau tonu ʻeku fanongo ki hoʻo tānaki mai e foʻi poini ko ē. Ka ʻoku ou tui ko e, ʻoku ʻasi mai kiate au ko hoʻomo hanga experiment ʻo ʻomai e ngaahi fakakaukau ʻo ngāueʻaki, pea ʻoku ʻasi mai ʻa ʻene moʻui mo hono fua. Ē, pea ʻoku fakafiefia pē kiate au. Pehē ko e experiment, ʻe Siua, heʻikai te u pehē ko e experiment ko e ʻahiʻahi. Mālie. ʻOku ʻosi fakamoʻoniʻi ia. Tau pehē pē. Ko e moʻui ʻa Sione Tuʻitahi. Ko e moʻui ʻa Linda Vanuatu. Kapau heʻikai ke moʻoni ha meʻa ʻiate kita, pea ʻe ʻikai ke teitei tau ia ki ha taha te te talanoa ki ai e meʻa ko ia. Mālie, mālie. ʻA ia, ʻikai leva ke toe tuʻu ʻi he tuʻunga ʻo e ʻahiʻahi. ʻAhiʻahi. ʻIkai. Ko e ʻahiʻahi, te u pehē, ʻoku tau fīfinga pē. Ko e meʻa ia ʻa e tama ko ē ʻoku veiveiua. Teʻeki ai ke mahino ʻene tui. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ia, ko e tui, pea kapau ʻe pehē ni siʻi, tuku hoʻo tui mate ʻa pea ko e tui kui, ē? Ko e tui kui foki, ʻalu ai pē ia ko ʻene tui pē ʻana, ʻikai. Ko e taimi ʻoku fakamaama ai ʻa e loto, pea ʻe maama hono ʻatamai, pea nau ō fakataha, ʻikai foki ʻetau lea, ʻikai pē ʻetau foki. ʻAi ko ʻikai pē ʻetau fakalea ka meʻa ko pē au Siua ʻoku ʻikai ʻetau meʻa pehē. ʻO tau pehē, loto lelei, ʻatamai lelei. Loto kovi, ʻoku ʻikai ʻatamai kovi. ʻOku na ʻalu, ʻo fakataha pē. Mālie. Pea ka kapau leva ʻe pehē, ko e tokotaha ko ē ʻoku loto matala. Loto matala. ʻOku ʻatamai fēfē? ʻAtamai, ʻoku ʻatamai matala, ʻatamai puke meʻa. He ʻoku ʻataʻatā hono loto ke ne tali ha meʻa ʻoku matamata foʻou. Ka ne nofo hifo ʻo lamulamu ange ʻo fakakaukauʻi pe ʻoku fēfē e meʻa ko ia. Ka ʻoku ou lau ki he lahi ko ē ʻi heʻetau lea fakatonga, ʻa e ngaahi lea ko eni, ʻoku moʻoni ia ki he kakai. Ka ko e meʻa ʻoku ou sio ko ē he moʻui ko eni mo e ngāue fakaako, mo e ngaahi ngāue ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa ʻe Siua. ʻOku ʻikai ko ha talanoa fananga ke tau tuʻu hē ʻo talanoa ki hē. ʻOku hoko tonu, ʻoku te lolotonga tuʻu ai. ʻOku lolotonga fonongaʻi. Pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, he ʻoku pehē moʻui ʻa e kakai, hangē ko e fakamatala ko ē, heʻikai toe fai pē ako ke te ʻalu pē ʻo fekumi ʻa e meʻa naʻe mole. Ko ʻete kumi naʻa te meʻa naʻe mole. ʻIkai ko ʻete ʻalu ʻo taaki mai pē ʻomai ha meʻa kakai kehe naʻa nau hanga naʻa tō fai. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku te talanoa ai moʻoni ʻoku te tuʻu ai. Pea te lava ʻo fehokotaki, te lava ʻo sio atu, ē? Pea te lava ʻo faʻu, falute, koeʻuhi he ʻoku te fononga fakataha mo e ngaahi meʻa, ʻoku moʻoni ia he moʻui ʻa e tokolahi. Pea ko e meʻa ʻoku ou pehē ai, ʻoku tau ʻa e lea ha taha, ʻoku moʻoni ʻa e koloa ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Pea kapau ʻe fakalaumālie ha taha Siua, ʻilo ʻe lea mai tokotaha fakalaumālie ʻene moʻui, ʻoku tau ko hotau loto pea tau māfana ai. ʻIlo e tama ko ē ʻoku ʻikai ke fakalaumālie ka ʻoku ne lea ʻaki e ngaahi meʻa ko ia, ʻota fuʻifuʻi vai, hala ʻataʻatā ke tau teitei māfana, ē? ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ʻeku talanoa, ʻoku tau ʻunu tautolu ke moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ai heʻetau moʻui. ʻOku ou tui ko ʻene tau ʻana ia. Hilo Sione, Sione, hū mai ʻo, ka ko e anga ʻeku fakakaukau, ke moʻoni ko ē ke talanoa, ʻoua toe experiment ha meʻa Siua. ʻIo, ʻikai ko ʻeku ʻuhinga foki ke experiment ʻe Toketā Linda Manuʻatu. Ko ʻeku fanongo ko ē ki he foʻi fakamatala ko ē, ʻa e foʻi tukuʻau mai, ē? Pea ko e experiment ko ē he ʻoku lave ki ai, ʻoku hangē kiate au ko e foʻi fononga mai ko eni he taʻu ʻe 30 pe 40, kuo mo filifili mai ai e ʻū meʻa ʻo puʻaki mai ko eni he foʻi ngāue ʻoku fai he ʻaho ni. Ē? ʻA ia ko e tau pehē pē ko e foʻi process. Naʻe fononga mai, kuo ʻosi, mahalo ʻoku hangē ko e talanoa ʻa Linda, kuo mavahe mei he experiment kuo tau ʻalu hangatonu. Ka ʻoku ou fie lave fakaʻosi atu Linda, ʻi ai e poini mahuʻinga naʻa ke ʻomai. ʻOku ou mālieʻia hoʻomo ngāue, ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa pehē ni ʻoku ou nofo sio ki he ngāue ʻa e kau ako. Taimi ʻe niʻihi he kau ako ʻoku nau toʻo mai ʻū fakakaukau ʻo ʻoatu ke fakamatalaʻi ʻaki e meʻa ʻoku fai he kakai. Ē, pea tau hanga tautolu ʻo formulate atu e foʻi concept. Ko e meʻa ʻoku maleʻeha mo tānaki mo ngāue, he ʻoku mou toʻo mai pē moua ʻa e ʻū meʻa pē ʻoku ngāueʻaki pē he kakai. He ʻikai ke foʻou e pehē atu ia ki he kakai Tonga koloaʻia. Ē, angalelei, loto lelei, ʻatamai lelei. ʻOku lea pē ʻoku nau ngāueʻaki. ʻA eni ʻoku mou toutou hanga mai, ko e toe meʻa ʻe taha ʻoku mahuʻinga ia mo ngāue. ʻOku ou palopalema ai au ia he taimi ʻe niʻihi mo e kau ako ʻoku nau fokotuʻu mai e ngaahi foʻi lea. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea pehē ʻoku ngāueʻaki he kakai. Pea tau hanga leva ʻo ʻoatu ia ke fakamatalaʻi ʻaki e kakai. Ka ko e meʻa ʻoku ou toe mālieʻia ʻi hoʻomo talanoa mo hoʻomo ngāue, mo taʻaki mai pē mei he meʻa ʻoku ʻi ai. Ko e meʻa pē ʻoku ngāueʻaki, ʻoku ʻikai ke ʻoatu ia sola ki he kakai. Ē, ka te u fakafoki atu Sione Kata. ʻIo, ka tau hoko atu pē ai. Ko e founga ʻe taha ʻe tokoni ke mahuʻinga mālie, mahalo ʻa e fakatalanoa ko ē ʻoku ma fai atu. ʻA e felālāveʻi kotoa ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau pehē ko e ngaahi kupu, ʻa e loto, ʻa e ʻatamai, ʻa e laumālie, ʻa e sino. Ko e moʻoni pē ia ʻe taha ʻo e tangata, ʻi hono fakakoloaʻi ko ē kitautolu ʻe he ʻOtua, kapau ʻoku tau tui ʻOtua moʻui pē kitautolu, pea kapau ʻoku tau tui ki ha faʻahinga fakatupu kehe. ʻE lava ke fakalea ʻo pehē, ko e tōʻonga moʻui ko ē ʻoku taau ke tau ʻe hoa mo kitautolu ko e moʻui ʻoku koloaʻia. Ē, ko e moʻui ʻoku koloaʻia. Ko e Tonga, ko ʻene moʻui ʻoku taau ke koloaʻia. Koloaʻia hono loto, fakamāmai mo hono ʻatamai, pea kinokinoifia ai mo hono sino, pea lava ʻo fai e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻo ʻikai fakapalataha pē ki ha tafaʻaki ʻe taha ʻo e moʻui, kae tōnounou ʻa e taha. Pea ʻi heʻene pehē, hangē ko hoʻo fakafelāveʻi ko ē ki he fakakaukau ʻa e kau Kalisi ʻe Siua, ke potupotu ʻetau, ʻoku ʻi ai pē ʻetau lea Tonga ke ko e tuʻumālie. Ne ʻosi vete ʻe Linda ʻa e fakakaukau ko ia, ʻa e mālie, pea mo e māfana, ē? Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku tuʻumālie ai e society, ʻoku ʻi ai ʻetau, ʻa e nofo fakatonga, ʻoku ʻi ai ʻetau lea ki ai ʻe taha, ko e toka lingolingo e melino he fonua. Ē? Nonga e loto, nonga e ʻatamai, nonga e tapa kotoa pē moʻui, pea melino ʻa e fonua. Ka te u ʻoatu, hoko atu ki he kiʻi fakatātā ko eni, hangē ko e fakatalanoa ʻa Linda, ko e ngāue ko eni ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko ha ʻahiʻahi, ē? Ha meʻa foʻou, ʻoku ʻikai ko ha experiment. Mahalo pē ʻe tonu ange ke fakalea ʻa e ngāue ko eni ʻoku ma kau ai, pea ʻoku ʻikai foki ko maua pē, ʻoku ʻi ai mo e niʻihi kehe. Ko e feinga ke tau, ke pukepuke ʻa fufula ʻa e ngaahi ʻilo tuʻufonua, mei muʻa, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he hake ʻa e lotu fakakalisitiane, ka ʻi ai mo e ngaahi ʻilo kimuʻa atu ʻi he ngaahi lotu motuʻa naʻe tukufakaholo mai mei muʻa. Pea ʻoku tau feinga, ʻi heʻetau hiki mai ko eni ki heʻetau ʻaukau fakatokolahi ki tuʻapuleʻanga, ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo, ʻoku ʻi ai pē ʻetau kiʻi ʻefinanga, ʻoku tau koloaʻia ai, ke tau toʻotoʻo ia ʻo vahevahe, kau he vahevahe ki he ngaahi ʻunivēsiti, ki he ngaahi akoʻanga, mo e ngaahi tākanga, ngaahi feohiʻanga ʻa e kakai, ʻoku tau kau atu ki ai. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku mahuʻinga ke tau fakaʻapaʻapaʻi mo ʻilo, ʻoku ʻangeʻange ʻetau kiʻi toʻotoʻo atu ʻi he kukuku mai e ngaahi matakali kehe ʻoku tau fetauaki mo ia ʻi he fuʻu moana lahi ko eni ko māmani ʻoku tau kau kotoa ki ai. Naʻe pehē ki lave ki ai ʻa Linda ʻanenai. Pea ʻi heʻetau ʻalu atu ʻa kitautolu mo ʻetau ʻilo ki he mahuʻinga ko ia ʻo e toka lingolingo e melino he fonua, pe ko ʻetau tuʻumālie, pe ko e potupotu mālie. ʻOku ʻi ai e fakakaukau tatau ʻoku maʻu ʻi he kau ʻĒsia, hangē ko ia ʻoku fakalea he kau Siaina, ʻa e yin, yang, ē? ʻOku te tau ako mei he ngaahi tāputa ʻilo ko ia, ke fakatahatahaʻi ʻetau ʻilo, hangē pē ko e kamata fakatalanoa ko ē ki he ʻilo ʻa e kau Kalisi ʻe Palōfesa. Ke tau ako kotoa mei ai, pea ʻoku tonu ai ke tau ʻoua naʻa tau fuʻu pōlepole, ʻo tautolu pē tokua ʻoku tau maʻu e ʻilo. Tau kau mai ko eni ki he fakamāmani lahi, ʻoku tau feakoʻaki mo tau felimiaki, pea te tau toe fuʻu koloaʻia ange ange. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni ki Tonga. Ko e kuonga ko ē ʻo Kuini Sālote, naʻe mahino ʻaupito ʻene lalanga ʻa e tufunga fonua, fakataha ʻa e loto, laumālie mo e ʻatamai. Vakai ki ai heʻene ngaahi maʻimoa, heʻene ngaahi taʻanga, vakai ki ai heʻene ngaahi tō folofola, pea tau vakai ki ai he founga ko ē ʻene puleʻi ʻa e fonua. Naʻe mahino ʻaupito ʻa e feʻofoʻofani, melino, vālelei ʻa Tonga, pea vālelei foki mo hotau ngaahi fonua kaungāʻapi mo e ngaahi feituʻu kehe. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia naʻe nonga ʻa Tonga. Naʻe ʻi ai ʻa e kuonga ko ē kimuʻa ai naʻe hohaʻa naʻuta ʻa e fonua ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻoku ʻikai ke tau lave ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou lave ki ai, koeʻuhi ʻoku ou manatu ki heʻeku fakatalanoa ʻi hoku fatongia ko e faiongoongo, mo e tokotaha faʻu tohi, ki he niʻihi naʻe tupu hake he kuonga ko ē ʻo Kuini Sālote. Ko Mahe ʻUliʻuli Tupou-Niua. Ko e tokotaha ia kau minisitā naʻe fakanofo ʻi he kuonga ʻo Kuini Sālote ki hono fatongia ko e minisitā paʻanga, pea hoko mai ki he kuonga ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā ko e minisitā paʻanga mo e tokoni palēmia, ē? Ko e taimi ʻoku te talanoa ai ki he toʻu tangata mo e toʻu fefine ko ia, ʻoku mahino ʻaupito ko ʻenau koloa naʻa nau fononga ki tuʻapuleʻanga ʻo feinga maʻa e fonua he malaʻe ako, ko e ʻofa fonua, ē? Ko e maama e laumālie, ko e faitotonu, ko e mamahiʻi e fatongia. Pea ko e toʻu tangata mo e toʻu fefine ko ia, ʻi heʻete ʻiloʻi ko ē ʻi Tonga, naʻe kehe pē haʻanautolu ia founga ngāue ki he fonua. Naʻe līʻoa kakato. ʻI ai e tangataʻeiki ʻoku ou manatu pē, ʻoku ou tui Tonga ʻe Linitā, naʻe nofo ʻi Tofoa, ʻa Tongotongo, ʻa Liavaʻa. Tongotongo, Tēvita, ʻio, Kavafu, ʻio. Naʻa ku lahi faʻa talanoa mo Tongotongo ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Pea ʻoku ou manatu pē ki heʻene maʻu vāhenga mālōlō, naʻa ku toe ko e talanoa kiate ia ʻo fai ʻa e faʻu fakamatala fakaʻosi mo ia. Pea naʻa ne fakamatala mai kiate au ʻene faʻa fakafeʻao ʻa e veeni ko ē Post Office, naʻe faʻu ai e paʻanga ʻa e fonua, ke ʻave ki malaʻe vakapuna, ke ʻave fakahū ʻi tuʻapuleʻanga. Talamai ʻe Tongotongo, Sione, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha polisi, ko au pē mo e fakaʻuli, naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ko e hā e meʻa ʻoku faʻu he ngaahi paʻanga ia. Ka naʻa ku maluʻi ʻaki e paʻanga ʻa e fonua ʻa ʻeku moʻui. He ʻoku ou ʻiloʻi, mole pe kaihaʻasi, ʻe monuka e maʻimoa ʻe ʻAfio, pea ʻe faingatāmaki ʻa e fonua. Ko e ngaahi loto ko ia, feinga Tonga he ʻaho ni, ke kumi, ke fai ʻaki e fai fatongia. Naʻa ku fakatalanoa kia Linitā, naʻa ku lele atu ki Tonga he 2016. Fai ʻa e talanoa mo e palēmia kuo mavahe atu, ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Pea ne talanoa mai, ʻi he mahino ʻoku lahi e palani mo e paʻanga, ko e toe eni e loto ʻi Tonga, ke falalaʻanga, ke faitotonu, ke ʻofa fonua, ke fai, ke faitotonu. Ko e ngaahi ʻulungaanga fakaeloto ko eni, ʻoku masiva ʻaupito ʻi māmani he ngaahi ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau tau ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tala ai he tau taki ʻa e loi ko e moʻoni ʻi he mītia, ʻi he ko ia ʻoku tau lau ʻilo ki ai. ʻA ia ko e ngaahi tukufakaholo ko ia ʻoku meimei ʻi he ngaahi ʻulungaanga fakafonua kotoa pē ia. Ko tau pehē ko e talanoa ko ē kia Aristotle. ʻOku mahino pē ia, ko e kamata ko ia e tukufakaholo ʻa e kau Kalisi, hangē ko ia meia Sōkolotesi mo e niʻihi ai. ʻI he ko e tahi Meteleniane, ko e ngaahi fonua ia naʻa nau kaungāʻapi mo feakoʻaki. Pea naʻe lahi folau e kau Kalisi ʻo ako ʻa e moʻui fakaeloto mo e moʻui fakalaumālie mei he kau Siu, mei he kauvai ʻe taha ʻi he tahi Meteleniane nei. Naʻe ʻikai ke pehē ko e kau Kalisi pē ia kiate kinautolu. Ko e toki hanga ʻe he kau faʻu tohi ako eni, he kau faʻu hisitōlia ʻo ʻIulope ʻo filifili pē ʻa e meʻa ʻoku nau fiemaʻu, ʻa e tukuange e ngaahi tafaʻaki fakaeloto mo e ngaahi tafaʻaki fakalaumālie ko ē ʻo e fatu fakakaukau ʻa kinautolu ko ē naʻe muʻa mai. Pea ʻoku pehē ʻa e mahuʻinga ko ē ʻetau talanoa. Ko e poini fakaʻosi pē ʻoku ou fie, konga fakaʻosi ʻoku ou fie lave ki ai ko e, ko ʻetau fononga mai foki, ko e taha ʻuhinga naʻa tau hiki mai ki Nuʻusila ni, pea pehē ʻetau ʻaukau ki fonua, ki he ngaahi fonua muli. Ko ʻetau kumi ha faingamālie fakaekoloa, ē, fakamatelie. Pea ko e meʻa ko ē ke tau fakatokangaʻi, kuo ʻosi fakamoʻoniʻi ia, ko ʻetau maʻu, ko e lahi ko ē Te tau maʻu pē koloa fakamatelie ʻo lahi. Ka kapau he ʻikai ke kau ai koloa fakaeloto ia, he ʻikai ke tau fakalakalaka, te tau kei masiva pē kitautolu. Te tau kei loto havala pē, ē? Ko e ngaahi alā meʻa pē. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakamoʻoni ko ē ʻi he taimi ni ʻi māmani. Tā ko e langa fakalakalaka. ʻA ia ʻoku ou fakamahino he pangikē, ʻi he kautaha ngaahi puleʻanga fakatahataha. Pea pehē ki he pangikē ʻa māmani. Tā ko e sīpinga ko ē ʻoku tonu ke fai ʻaki e langa fakalakalaka, ko e langa ʻa e fiemaʻu ʻa e sino, fiemaʻu ʻa e ʻatamai, pea mo e fiemaʻu ʻa e loto. Tonu pē ke nau fakalea totonu ko e fiemaʻu ʻa e laumālie. Kae ʻoua te nau ō e ngaahi fonua tuʻumālie ʻo foaki e koloa fakamatelie ki he ngaahi fonua ʻoku masiva fakamatelie. Mo nau pehē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hanau meʻa ke ʻofa mai. Naʻa ku toki fakatokangaʻi he taimi ni, ko e langa fakalakalaka, ko e fetakinima, ngāue fakataha. He kapau he ʻikai ke ueʻi ʻa e loto, ʻa e koloa he loto ia, he ʻikai ke moʻui ha fonua ia. Pea ko e kupu mahuʻinga ia hangē ko kitautolu ko e kāinga Tonga. ʻOku ʻi ai e koloa, ko tautolu ko e koloa. Pea ʻoku ʻi ai ʻetau koloa fakaʻatamai, tau ke lau ʻilo ki ai. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻetau koloa fakalaumālie mo e koloa fakaeloto. Pea mahuʻinga ʻaupito ke tau pukepuke ʻa fufula ia. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau hiki mai ki tuʻapuleʻanga, ke humaki mai kiate kitautolu e ngaahi sīpinga moʻui ʻa e ngaahi fonua Uēsite, ke tau tali toʻo fua ia. Tali mola. Ke te tau muiʻi maea ai pē kitautolu ia. ʻOku fiemaʻu ke tau fakakakato. Pea te tau tuʻu kalikali ange ai, ē? Te tau moʻui lelei ange ai, ē? Naʻa ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga ki he ngaahi fakatalanoa ko eni kuo ʻosi fai, kae fakafoki atu kiate koe Molinta. Mālō, mālō Linda, faingamālie ke. Ko e poini fakaʻosi ia ko e pehē Siua, ko e feʻunga ia ʻetau pōtalanoa, ē? Felingiʻaki, kae foki atu kiate koe, ke fakakakato, ʻio. ʻIo, mālō ʻaupito, mālō Linda. Ko e tānaki mahuʻinga kuo fai ʻe Sione ʻa e foʻi fakamāʻopoʻopo ko ia. Pea hangē ko hoʻo fakamatala Linda, ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ia ki heʻetau polokalama. Ko e huluʻi mai ʻe Sione ʻa e, ko hono toe fakamatoluʻi mai pē ʻa e fakakaukau ʻo e mahuʻinga ʻo e fakakaukau ʻo e loto, ē? Pea ʻoku ou tui ko e talanoa ko eni kuo mo fai, mo hanga ʻo langaʻi. ʻA e hangē ko hoʻo fakamatala ʻanenai Linda, ko e ako, ko e Tonga, pea ko e humanity, ko e faʻahinga ʻo e tangata. Kuo pau ke ʻoua te tau hanga ʻo fakamoʻulaloaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e loto. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e aofangatuku ia kuo tuku mai ʻe Sione, pea kuo ke hanga tuku mai ʻe Toketā Linda ki heʻetau polokalama ko eni, pea mo e taimi kuo mo tuku mai ʻi he Tonga Koloaʻia. ʻOku faʻo ʻa e meʻa kotoa pē ʻi hoʻomo talanoa, ʻi he mahuʻinga ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa e ʻatamai ki he loto. Pea hangē ko e talanoa ʻa Sione ʻi heʻene aofangatuku, ko ʻene mamaʻo ko e loto, ʻe toe moveuveu ange ai, pea toe taʻemaau ange ai. Ē? ʻA ia ka ʻoku tau ʻuhinga foki eni ki he loto ko eni ʻoku mo vilitaki mai ki ai ʻi hoʻomo tohi, Tonga Koloaʻia pea mo ngāue. Pea ko e aofangatuku ʻoku ou talamonū atu pē ʻi he Loʻau, mei he talēkita, pea mo e sea Loʻau, ʻa e Chancellor, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, mo e kau poate kotoa mo e Loʻau. Ki he tukutuku laumea mahuʻinga ʻa e ngāue kuo mo felotoi mai he taʻu ʻe fiha pea mo hopo mai ʻo mo ngāue fakataha hono haʻi mai ʻa loto mei he moʻui mo e ngaahi ngāue fakaako ki tuʻa ki hotau kāinga. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku tau kāfataha ai, pea ʻoku ou poupou fefeka au ki ai mo e Loʻau, ko e konga mahuʻinga ia ʻa e meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e mau feinga ko hono haʻihaʻi. Mau ʻalu atu mautolu he tuliki ko ē, mo haʻu mo he tuliki ko ē. Tau fetaulaki pē ki loto. He kuo tuku atu e ʻunivēsiti he ke ʻoua te tau toe nofo ai, he ko e lahi ʻetau nofo ʻi loto, toe fakapoʻuli ange e fonua pea fihituʻu ange atu. Ka ʻoku ou tui ko ʻetau hū mai, tau ʻi loto, tau hū mai ki tuʻa, hū atu ki loto. Ka ʻoku ʻikai ko tautolu pē hangē ko hoʻomo talanoa Linda, ko e talanoa mahuʻinga ki he ngāue ʻoku fai he lotu, pea mo e ngaahi himi naʻa ke ʻomai ko e ʻoku ou Uēsiliana, pea ko e foʻi himi ʻoku ou faʻa fakakaukau maʻu pē te u hanga ʻo ʻoatu ke fakaʻosi ʻaki ʻa ʻeku tānaki ki heʻetau polokalama pea tatau atu ai ko e foʻi himi Mālia Molitoni ki he loto mo e ʻatamai. ʻA ia ʻoku ne pehē, loto mo e ʻatamai ko ho puleʻanga ia. Fokotuʻu taloni ai, tala ai ho fatongia. ʻA ia ko e foʻi meʻa ē ʻoku fai ai e tala fatongia. Ē, whatever. Pe ko e hā e fatongia ko ia, kuo pau ke fakataha e foʻi, ʻi he ʻuhinga ʻa Molitoni. Ē, pea ʻoku mālie ʻaupito, toe loloto atu ka vete. ʻOku teʻeki ai foki ke u sio ʻoku maholoholo ʻa e taimi ʻoku vete ai ʻe Sione ha ngaahi foʻi kupuʻi himi. Neongo ko eni ʻene pahai ka ko ʻene ala mai ki he himi ʻanenai Toketā Linda, ʻoku ou kiʻi ongoʻi, hangē ʻoku ou kiʻi ninimo heʻene hanga ʻo kamata veteʻi mai e foʻi konga himi ʻanenai. Ka kapau te ʻi ai ha meʻa ke mo tānaki mai kimuʻa pea tau fakaʻosi, ka ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoua, ʻofa lahi atu ki he fatongia ʻoku fai pea mo e talamonū, pea poupou ko e hā pē meʻa ʻe lava, mei he tuliki ko eni ʻa Loʻau ʻo poupou atu ki he ngāue mahuʻinga ko ena ʻoku ou fiefia ke mau teketeke atu mei he tafaʻaki. Pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku mou meʻa mai, pea ʻoku mou ʻomai homou ngaahi ʻuhinga, ʻikai ke mau lava tali atu e ngaahi fehuʻi, ʻe toki totolo atu, te u toki totolo atu ʻo tali atu homou fehuʻi, ʻoku ou tui ko e konga lahi ia kuo ʻosi maʻalaʻala pē fakamatala ʻa Toketā Linda mo Sione. Ka te u toe fakafoki atu pē kapau te ʻi ai ha meʻa ʻoku mou fie fakatuku mai pe tānaki mai pea tau tatau ai, mālō. ʻIkai ke ʻi ai ha toe tānaki atu Siua, ʻoku ou pehē ʻoku feʻunga ʻa e pōtalanoa ʻo e hoʻatā ni. Pea ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku lēvei ha loto, toe kiʻi foki e taha ko ia ʻo vakaiʻi hono loto, ʻa ʻene fai meʻa ʻene fehuʻi, he te ne tali pē ʻe ia. Te tau toki hoko atu ha ʻaho ange taha. Ka ʻoku ou pehē, tokoni atu ena ki he kiʻi tohi, ke lau ko ē he kakai te nau maʻu e tohi ʻo lau, ʻoku ʻikai ke totongi ia he ʻinitaneti, ʻoku ke toʻo hifo pē ʻe koe, mei he ʻoku ʻi ai e website ko e Tonga Koloaʻia, pea ʻoku maʻu pē ia ʻe ha taha. Pea ke ne lau foki, mahalo ko e meʻa ia, hangē pē ko ʻetau fuʻu Tohi Tapu mo e tohi himi ʻe Palōfesa. Poupou. ʻOku ʻikai ke lau ia. ʻOku lau pē he tokotaha e foʻi veesi pē ko e Sione vahe 3 veesi 16 pea ngata ia ai. Ko e vahe 3 ʻo Sione ʻoku lahi hono ngaahi veesi, ē? Pea ʻoku hangē pē ko e tohi ko eni, ʻi ai e fakaafe kiate kimoutolu ke mou hanga muʻa ʻo lau. Pea ʻi ai ʻemau fakaafe atu Palōfesa, ʻi he māhina ʻo Sune, Siulai, ʻAokosi. Kapau te ke lau e tohi ni, ke kau mai ʻi ha pōtalanoa, makatuʻunga he meʻa naʻa ke lau he tohi. Pea te mau fai e pōtalanoa ko ia, ka ko e fakaafe ʻoku kau kiate koe, ke ke hū mai ʻo kau ʻi he pōtalanoa ko ia, koeʻuhi, hangē pē ko e fakalea ʻo ʻetau pōtalanoa he efiafi ni. Ko e koloa lahi ʻoku ʻi he taha kotoa pē, pea mei Tonga, naʻe tupu ʻi Tonga. Ē, pea ko e toʻo melie ke tali e fakaafe ko ia, ʻe ʻoatu ai e fakaafe, ʻi he māhina, ke tau talanoa he Tonga Koloaʻia. Ka ki he kakai Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ni, kau atu e tohi ko eni ʻi he tohi ke ke kau ʻi hono lau, pea fakakaukau ki ai, pea ke kau mai he pōtalanoa ʻo e Tonga Koloaʻia. ʻOfa atu, Palōfesa, mālō. Mālō ʻaupito Linda, pea te u fakahoko leva ʻa e fokotuʻu ko ia, mo e fakaafe ko ia Linda, mālō ʻaupito ko e fakakoloa kiate au, te u aʻu tonu pē ki ai ʻo lau ʻa e tohi, fakamāfana ʻaupito. Pea ko kimoutolu ko eni hangē ko e fakalea ʻa Toketā Linda. Houʻeiki mo hotau kāinga, mou meʻa mai, pea kapau te mou meʻa mai ki heni kimoutolu ʻikai ke mou ʻi heni, mou ō ʻo lau, ko ena ʻoku ʻosi ʻomai e fakahinohino, tau ʻalu kātoa ki ai, pea lau kātoa mei muʻa ki mui, ʻoua ʻe toʻotoʻo veesi folofola pē ʻo ako maʻuloto, fiemaʻu hangē ko e fakaʻamu ʻa Linda, lau, Hangē pē ko ʻetau lau ko ē Tohi Tapu he taimi tau māfana ai, lau mei muʻa ki mui, lau mei muʻa ki mui, ʻoua ʻe toʻo fakaveesi folofola, ko e meʻa ʻoku toe lahi ai e maʻuhala ki he Tohi Tapu, ko hono toʻo fakaveesi folofola. Kae kehe, ʻoku ou ʻofa lahi atu ka tau tatau ai ka toki tuki ʻa hotau efe, ʻofa lahi atu kiate kimoua, pea mo e ngāue ʻoku fai, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Fakaʻofoʻofa polokalama.